إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Суратул Бакъара, 172-гӀа аят. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. ХӀай ийман диллина болу нах, аша юийла дикачух, тоьллачух, ша шуна деллачу ризкъах. Иштта цу хӀуманна шена баркалла олийла аша, аьлча, Аллахьан баркалла олийла аша, нагахь санна шу баккъалла далахь а Ӏибадат деш а цунна. Цкъа делахь цо хӀун гойту аьлча, хьоьгахь муьлхха цхьа ниӀмат далахь, ткъа хьоьгахь дерг ша дерриге ниӀмат ду, и ша долу ниӀмат Аллахь Дала делла ду, ахь цунна «Алхьамдулиллах» аьлла, баркалла ала деза. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Аллахьан дукха ма веза шен лай. Цо ша молчу хенахь къурд бен ца бинехь, «Алхьамдулиллах» олу цо, ша кхаьллича, «Алхьамдулиллах» олу цо. Ша шен хилча олу цо «Алхьамдулиллах», шен яцахь олу цо. Хилча хиларна «Алхьамдулиллах», яцахь яцарна «Алхьамдулиллах». ХӀунда аьлча цу ца хиларна ду шен хьикмат, шен маьӀна и хиларе санна. Дала боху: «Яийла аша диканиг». И бохург хӀун ду? ЦӀенниг, хьанал ерг. Цкъа делахь и хӀума цӀена хила еза, шолгӀа делахь и хӀума Дала хьанал йина хила еза. Амма Дала латтах хьалайолуш йолу хӀума ша ерриге хьанал йина ю, ша и дӀавише яцахь. Эцу кепара хуьлу чохь мел ерг ю Дала хьанал йина, ша и дӀавише яцахь. Масала, хуьлу чохь мел болу чӀара, массо а хӀума хьанал ю, дӀавише боцург. Эцу кепара латтана тӀехь хьала мел йолуш йолу бурц, муьлхха хӀума иза хьанал ю, цхьа билгалдаьлла далил дацахь, хӀара хӀума хьарам ю шуна аьлла. Я и хӀума ша дӀавише яцахь. Вуьшта диканиг Дала вайна ма-хаъара хьарам динарг хӀун ду? Иза риба ду. Цхьаллиг цхьа шеко йоцуш, иза кху дуьнен тӀехь массанхьа лелаш ду. ТӀаккха декхар а яц цу тӀера са йоккху. Цуьнан дуккха хӀилланаш леладо цара, инзаре чӀогӀа дукха. Баккъал хьуна риба дац моьттуш дӀакего даьккхича, и риба хуьлуш. Хийла бусалба стаг риба дац моьттуш чу а вуьгий, и цуьнга хьа а оьций, юханехь и риба хуьлуш гучудолуш хуьлу. Де ю, муьлхха хьоьх дика далахь, Дала боху: «واشكروا لله», шайгахь муьлхха долу диканна аша хастам бойла шена. Цо хӀун гойту аьлча, Дала нагахь санна ахь хастам бахь шена боху, ша хьоьгахь долуш долу дика кхин алсам доккхур ду, уггар лахара иттуза я кхин дукха. Амма ахь шена хастам ца бахь, тӀаккха ша хьоьгара дерг дӀадаккха там бу. «إن كنتم إياه تعبدون», цигахь Дала бехкам хӀоттош бу. Нагахь аша шена баркалла ала, шайгахь мел долчу хӀуманах, нагахь санна шу далахь цунна Ӏибадат деш, аьлча шена. Цо хӀун гойту аьлча, хьо Аллахьан хастам беш валахь хьайгахь долчу диканна, хьо Аллахьан Ӏибадат деш ву. Амма хьо цунна хастам беш вацахь, тӀаккха хьо Аллахьан Ӏибадат деш вац, кхечун Ӏибадат деш ву. Цо эцу кепара хӀун гойту хьуна аьлча, ша долу ризкъа, массо а дика, массо а гӀо, ша долу хӀума Аллахьегара хилар. Масала, хийла нах хуьлу, вай тахана хӀун дийр ду бохуш, я хийла нах хуьлу, хӀара болх дӀабаьлча ас хӀун дийр ду? Суна хӀора баттахь шен-шен хенахь, шен-шен дийнахь хьадогӀуш алапа ду, хӀара сан болх бу, хӀара ца хилча сан йиш яц бохуш. Кхузахь Дала хьагойтуш дерг хӀун ду? «كلوا», боху Дала, яа, «من طيبات», дикачух, «مما رزقناكم», ша шуна деллачу ризкъах. Цо гойтуш дерг хӀун ду? Ша долу ризкъ Аллахьегара ду. Цхьаллиг цхьамма хьуна цхьа хӀума яц луш. Нагахь санна хьуна цхьамма алапа луш далахь, Аллахьа цуьнга и хьуна далуьйтуш ду. Цо шена и хьуна лаахь лур ду, ца лаахь лур ду. И Аллахь цуьнга далуьйтуш ду, цуьнах теша веза. Элчано муха боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечанхьа: «لو كنتم تتوكلون حق توكله», нагахь санна шу далахьара Аллахьан тӀе билла ма-беззара болх буьллуш, Аллахьа шуна ризкъ лур ма дара, хьозан санна, Ӏуьйранна шен хан дерг яьсса йолуш арадолу иза, чудогӀуш шен хан дерг юьзна хуьлу цуьнан. Цуьнан цхьаллиг цхьа коьрта чохь цхьа а ойла ца хуьлу, хӀинца дога догӀун чуьрк кхоллур ю ша, хӀун метта догӀун кӀан буьрка кхоллур бу ша, цунна мичахь хӀун ду, хӀун ца хаьа цунна. Амма арадолий доладелла лелашехь Дала цуьнан ризкъаш цунна хьало. Эцу дуьзина, даиман дуьзина долуша шен бена чу доьду и хьоза. Эцу кепара шу била ма-беззара АллахӀана тӀе болх буьллуш далахьара, шаьш лелош долу бахьанаш тӀе а ца буьллуш, я шайна хьалхахӀиттина болу хьаькамаш тӀе а ца буьллуш, цара цо хьо балхара дӀаваьккхича, хьо хьоьгара ризкъ дӀадер ду, я кхин бахьанаш а ца дуьйцуша, АллахӀегахь ду сан ша долу ризкъ, аса хьал болх бичи а ца бичи, аса хьал бахьана дичи а ца дичи аьлла, хьо цунна тӀе а тевжина, хьанал хьайна мегаш дерг ахь дадеш, мегаш доцург Ӏад дадуьтуш хьо хилча, АллахӀа хьуна ризкъ лур ду боху, ша лун долу ризкъанна шена хастам бе боху. АллахӀа хьарам йина хӀуманаш, уьш юханехь билгал йоху Дала. «إنما حرم عليكم الميتة». Баккъала ша шуна хьарам йина елла хӀума а, къе елла хӀума а, «والدم», цӀий а. ЦӀий муьлхарг ду аьлча, бежнанна, эмкална, устагӀан, котаман, газан, говран урс хьокхучу хенахь дуьххьара цхьа дӀатухуш долу цӀий ду, масфухьа олу цунах. Цо садоккхуш дуьххьара дӀатухуш долу цӀий. Иза а даа мегаш дац. Иза а хьарам ду боху Дала. «ولحم الخنزير», иштта хьакхин жижиг хьарам ду. Хьакхин жижиг хьарам хилар, цӀа далахь-м иза-м хьарам Дала дина дела ду, Дела шен бакъо ю хӀума хьарам яа, хьанал даа цхьа шеко йоцуш. Амма и ша хьакха хьарам хилар билгало хӀун ю хьуна аьлча, «Тавдихьул Ахькам» жайни чохь боху, хӀора хӀуманна чохь, говра, бежин, адаманна, устагӀ, котам, царна массарна чохь лелаш цӀий ду вайна ма-хаъара пхенашкахь. Амма церан и цӀий стенах ду? Нагахь санна 100 декъе декъча, хӀоран чохь долу цӀий, иза 60 дакъа цуьнан, иза цо юуш долу, цо юуш йолчу хӀуманах ду, 40 дакъа цо молуш долу хих ду. Адамо, бежано, говро, массо а хӀумано хи молу, котамо. Цо и мелча, цуьнан, цо и хи цӀена долчу хенахь, хӀинца хьаткъа и хилаза долчу хенахь, дегӀо шена дезачул цо мелчу хиха, и цӀена долчу хенахь цӀийх дӀатуху. ХӀунда аьлча цӀий ша коца ца хилча лелар дац, и цӀий дукъ ма-делла стаг я муьлхха хӀума леш ю. ХӀунда аьлча цӀий хьарча а хьаьрчи. Цу кепара и хьарч ца хьарчийта и цӀий, цуьнах кхеташ хи ду. И хӀора кийра, цо шена дезачул ахь молуш долу хи хьаоьцу. Хьакхий иштта хьал бу, амма хьакхий хьал муха ду аьлча, цуьниг цуьнан жаннашчухула цо мел долу хи чекхдолий, ахкарг чу дӀа а доьдий, ахкарги чохь хьаткъа хиллачул тӀаьхьа тӀаккха цӀийх кхеташ ду иза. Цундела хьакхий хьал муха ду аьлча, 60 дакъа хьакхий цӀий, иза цо юуш йолу яамах ду, 40 дакъа иза цуьнан хьаткъах ду. Цундела ду иза боьха, цхьа агӀо и ю, шозлагӀа агӀо хьакха хьацар долуш яц. Цо хӀун гойту аьлча, ахь, масала, яам юучу хенахь, ахь юуш йолу яамаца дуккха а гӀо хӀумаш хуьлу, мегаш йоцуш хӀумаш хуьлу, дӀаьвшинаш хуьлу. Амма и дӀовша эцу кепара туьха хьацарцахула арадолуш ду. Туьха, моз хьацарцахула арадолуш ду. Хьацар долу стагана цу чухула арадолуш ду. И ши хӀума. Цундела хуьлу дегӀ тӀе леташ. Амма хьакхий и хьацарца арадолуш дац. Хьакхий и чӀуьйран бухахьа, цӀокан бухахьа, цуьнан иза гуллуш ду. Цундела хуьлу хьакха дукхахьолахьа жижиг, юханехь дум, жижиг, дум. Цундела, аьлчи, мода ю иза, цамгар ю и цунна цигахь гулъелларг. И цхьа бахьана тӀаккха цуьнан цӀийчухула лелаш 40 дакъа иза хьаткъа хилар бахьана долуш, шозлагӀниг и хьацар долуш ца хилар бахьана долуш, вайна хиъна долу ши бахьана и ду, амма вайна цхьаллиг цхьа бахьана ца хиъчи, Дала иза хьарам ю аьлла, иза таам болуш хьарам хила езаш ю. Цу кепара, цундела йина ю Дала иза хьакха хьарам. «وما أهل به لغير الله». Иштта мегаш яц яа АллахӀан цӀарца доцуша, кхечуьнан цӀарца урс хьаькхнарг. Ша яа мегаш йолу хӀума иза кхаа стаге бен яц. Дуьххьалениг бусалбачо урс хьаькхнарг, шолгӀаниг я жуьгтичо урс хьаькхнарг, кхоалгӀаниг я жаӀар динехь болчара урс хьаькхнарг. Амма цигахь дуккха хаттарш кхоллало, таханлерчу дийнахь къаьстина долуш урс хьаькхна юй, яций, хаий, ца хаий, хатта дезий бохуш, дуккха хӀумаш хуьлу цигахь дерг. Цигахь и хеттар ша бидӀат ду. Масала, тӀехьаьжжина бусалба стаг ву иза. Масала, хьуна цуьнгахь гуш я ширк дац, я доккха керстаналла дац, я цхьаллиг цхьана бусалба стаго иштта ву ца бахха, я ТӀаккха цуьнан хӀума яа мегар ду. Цуьнан коьрта чу вала ца оьшу, хьан кхетам муха буй, тӀаккха хьуна ла илаха иллаллахӀ мел чӀогӀа девзий, и хӀумаш бахара иза нийса дац. Иза цхьаллиг цхьамма лелийна дац. Иза элчано ца лелийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Масала, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жижиг деанчу хенахь, цо хӀара урс хьакха дуй дац ца баьхна. Жуьгтичо деана иза, цо иза диъ. Цо хӀун гойту аьлча, и баха веш дац. Цундела, масала, муьлхха хьо пачхьалкхе вахча, жаӀар динехь ду шаьш бохуш йолчу, и хуьлийла Оьрсий чоь я Европа, башхо яц, цигахь ахь майра церан жижиг даа мегар ду. И хуьлийла котам, бежин, хьакха йоцург, цхьа шеко йоцуш. И хеттара, аша и муха йоь бохуша, хеттара иза бух болуш хӀума дац. Хьоьга и хетта ца боху. Яссиру ва ла туӀассиру, ва башширу. Атта де, хала ма де, кхаъ баккха боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма хала дар хӀума муха ду? ХӀума хала дар муха ду? Дера ду, масала, хьоьга жаӀарийн динехь болчу нехан хӀума мега боху, амма ахьа тӀе а воьдий, масала, ца хила йиш йолуш ю, цхьа а шеко яц цигахь. Иштта бусалба ву бохучо нийса хьокхуш хуьлу урс. Я и ширк деш хила йиш йолуш ву иза, я доккха керстанал долуш хила йиш йолуш ву иза, хьуна хууш доцуш. Цундела ахь и хоьттуша, хьуна, масала, цхьа хӀума хиъча цигара, хьуна и хала хуьлу, хьуна хала хиларо, ахь хьайна-хьайна къа латий, хӀунда аьлча хӀума хала дан мегаш дац динехь, атта дезаш ду, хьуна билггал цигахь гучудаьлла цхьа хӀума дацахь. Амма хьуна гучудаьлла цхьа хӀума далахь, цхьа а шеко йоцуш, масала, бусалба стаг ву хьоьга боху, иза ламаз деш вац хьуна. ХӀунда аьлча ламаз деш воцу стаго урс хьаькхина йолу хӀума яа мегаш дац. Нагахь санна стаг ламаз деш вацахь, цо урс хьаькхина йолу хӀума яа мегаш дац. Амма ахь баха оьшуш дац жижиг духкуш волчуьнга, хьо ламаз деш вуй. Амма гучуделира хьуна и ламаз деш ца хилар. Цхьана агӀор, цхьамма элира хьоьга, хьенех, и ламаз деш вац хьуна аьлла. ТӀаккха оьцур дац ахь цуьнгара. Я дуур дац ахь цуьнан. Амма айхьа тӀе а вахана цуьнга хеттара иза нийса дац. Ас кепара жаӀар динехь лела бу бохучара. Цхьаболчара олу, уьш хӀинца хьалха санна шайн дин лелош ма бац. Уьш цӀа бац шайн дин лелош. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчу хенахь, и вале а дуьйна, шайн дин харцхьа а даьккхина Ӏаш ма бац уьш. Дала Къуръан чохь ма боху, аша хӀунда хуьйцу шайн дин? Аша хӀунда хуьйцу аяташ? Дала Къуръан чохь цаьрга бохуш ма дац? Цу юкъа йолу ма дац иза: «Ва таӀамухум хьиллун лакум, ва таӀамукум хьиллун лахум». Кхечанхьа сурат Маидат чохь ма боху иза Дала, 5-гӀачу аят чохь. Шу яа хӀума царна а ю мегаш, церан яа хӀума шуна а ю мегаш, боху Дала. Цо хӀун гойту? Уьш аяташ шайн дин хийцина болшшехь. Дуьххьара: «Ман ансари илаллахӀ», ма боху иза Ӏийсас, Ӏалайхиссалам. Мила ву суна гӀончой? «Къалу нахьну ансаруллахӀ, аманна». Цуьнан гонахь болу цуьнан асхьабаш ма боху: «Тхо ду-кх хьуна Далла гергахь гӀо деш». Бохург ду, Делан дуьхьа хьуна гӀо деш. Оха ийман диллина боху. Цара дин нийса ма лелийна, амма цул тӀаьхьа бевлла уьш гал. Эцу меттехь, вай буьйцу берш уьш ма бацийца, вай буьйцу берш муьлхха шаьш бу бохуш белга. Нагахь санна доцца аьлча, мила стаг валахьа, цо ша жаӀарийн динехь ву боху, я жуьгтийн динехь ву боху, я бусалба динехь ву боху. Ахьа и кего оьшуш дац, ахьа и мел чӀогӀа лардо бохуш. Нагахь санна хьуна билггал даьлла цуьнгара хьайна хӀума гучуделла-кх хьуна, тӀаккха ахьа иза цуьнан юур яц. Амма хьуна билггал хӀума ца даьллий, хетта и оьшуш дац. Аса кепара ша бусалба динехьа яа мегаш йоцуш йолу хӀумаш уьш муьлш ю аьлча, вуьшта уьш ю, хӀара кӀомсарш еш, я маӀарш еш. Нагахь санна цхьа бух бацахь биъна, и хӀума мегаш ю аьлла. Масала, чагӀалкх. ЧагӀалкх иза диъна далил ду, иза мегаш ю аьлла. Амма цуьнан кӀомсарш ю, цуьнан маӀарш ю. Аса кепара цо ша елла хӀума ю. Ша боьха хӀума ю иза ем. Амма и мега аьлла биъна бух бу. Цхьа шеко яц, Ӏеламнехан цу тӀехь къовсам бу, мега а, ца мега аьлла. Амма дукхахболчара и мега бо, валлаху аӀлам. Эцу кепара боккха моьлкъа, иза баа мегаш бу, иза баа бу. Амма хьайна ца безахь, ца баа йиш ю хьан иза. Вуьшта ша цуьнан кӀомсарш ю цу моьлкъий, цхьа шеко йоцуш, маӀарш ю цуьнан. Амма хӀетте а иза баа мега аьлла бух бу. Цундела кӀомсарш еггий, маӀарш еггий яа мегар дац, нагахь санна шен бух бацахь а и мегаш ю аьлла. Эцу кепара пхьагал мегаш ю аьлла ду, цуьнан кӀомсарш йолушехь, хьалхара шиъ цег ю цуьнан, кӀомсарш-м ца олу цара, вуьшта маӀарш ю пхьагале. Амма хӀетте иза яа мегаш ю аьлла ду. Эцу кепара котам ю яа мегаш. Амма ша котам цӀахь ялахь а, и арахула хьан йолаелла лелаш елахь а, иза кхаа дийнахь чу яла езар ю. ХӀунда аьлча котам ша боьха хӀума ю, хӀуъу юуш. Цо моьлкъа а бу, цо текхарг а бу, котамо яа ца юуш хӀума яц. Цунна боьха а хеташ хӀума яц, хӀунда аьлча котам ша хьожа ца йогӀуш хӀума ю, цо дахка а бу. Цундела, нагахь санна хьо и урс хьакха воллуш валахь а, иза ахь кхаа дийнахь а цӀанъялийта чохь латто еза, тӀаккха бен яа мегар дац. Валлаху аӀлам. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. Амма нагахь санна хьо цхьана хьоле хӀоьтта, хьалоцур вай, хьан яа цхьа а хӀума яц. Я цхьана некъа воьдуш ву хьо, я хьайн цӀахь ву хьо, башхо яц, Ӏеламнаха башхо яц боху, цӀахь хуьлийла хьо, я некъахь хуьлийла хьо. Муьлххачу хьолехь, я тӀамехь хуьлийла хьо, я воцуш хуьлийла хьо. Хьуна я елла хӀума карийна, Дала магош йоцуш йолу. Дала магош йоцуш йолу хӀумаш уьш муьлш ю? Кхечу аятехь дуьйцу уьш, муьлхаш ю, иза хьан кхаа ю, урс хьокхучу хенахь охьадедда долу цӀий ду, легаш Ӏаьвдинийнарг ю, лакха тӀера чу йоьжнарг ю, вовшех леташ хуьлу, масала, кай лета вовшех. Иштта вовшех лата леташ ши кай цхьамма цхьаъ бийнехь, иза доцца аьлча вовшех леташ белларг бу, тӀаккха цхьа хӀума тӀетоьхна, масала, цхьаъ тӀетухий хӀума лекха, иштта хьо нагахь санна тӀе ца кхиънехь цунна урс хьакха. Иза а ю, эцу кепара, масала, хьан толла жӀаьла ду, э жӀаьло лаьцнарг хьуна хьанал ю, хьо урс хьакха ца кхиънехь, амма э жӀаьло цу тӀера хӀума йиънехь, тӀаккха иза а яц мегаш. ХӀунда аьлча э жӀаьло шена лаьцна хуьлуш ю иза. Амма, масала, хьакхий бен, я елла хӀумий бен, я хӀинца аса ягарйина йолу эцу хӀумашах цхьа хӀума ю хьуна яа, и бен кхин цхьа хӀума а яц. ТӀаккха Ӏеламнаха боху яа мегий, ца мега. Цигахь Ӏеламнаха ваджиб ду боху и яар. ХӀунда аьлча تدرأ الكبرى بالصغرى аьлла ду. Жима зеца доккха зе дӀатотту. Жима зе муьлхарг ду, ахь и хьарам йина йолу хьакха яар ду. Я елла хӀума яар ду. Амма доккха зе муьлхарг ду, хьо мацаллий валар ду. Цундела хьо ца валлал, ахь и хьакха я елла хӀума юур ю. Ца валлал. Эцу кепара Ӏеламнаха боху къаьркъа меге. Масала, хьагаллин кхин мала хӀума ца хилча. Къаьркъа а мала мегар дац. Къаьркъа мала хӀунда мегар дац хьуна аьлча, къаьркъо ахь мел дукха маларх, хьагал дӀа ца йоккху. Амма хьекъалера эшаво. Эцу кепара Дала ша хьарам дечу хенахь и жижиг, иза мегаш дац шуна боху Дала, فمن اضطر аьлла. Амма цхьана шен гӀуллакхана чу воьжнарг, эшаме чу вуьжий, и ца йиъча кхин яа хӀума яцахь, и магайо ша боху Дала. غير باغ, езаш юуш воцуш, ولا عاد, тӀех ца волуш. Аьлчи, ша мацалла валлал юур ю цо, амма хӀоккхул кхаьлча ша лийр воцуш волчунна тӀекхочий и дозан, кхидӀа тӀехвер вац и. Масала, хьалха ша хьанал йолу яам юуш муха юу цо вуззалц? Иштта яа мегар дац цунна иза, ца валлалле бен. Эцу кепара цхьа яа лууш яа мегар дац цо иза. Яа ца лууш яа езар ю цо иза. Амма эцу кепара Ӏеламнаха боху, масала, хьуна хьалха хьакха ю, я делла бежин ду, муьлхарг яа еза. Ахь яа езар ю бежин, хӀунда аьлча бежин ша е ма езар йийча мегаш хуьлу, хьакха ахь мел чӀогӀа урс хьаькхча мегаш яц. Цундела хьакха даийтина иза юур ю. Эцу кепара Ӏеламнаха боху, масала, хьо кхидӀа бех дӀавоьдуш ву хьайн некъахь. Цигахь кхидӀа, масала, карийна хьуна елла хӀума я хьакха, и бен кхин яа хӀума йоцуш. КхидӀа хьайн некъана хьаэца мегар дуй ахь, и тӀеӀиттелла хӀумаш ма дайца уьш, яа хӀума йоцуш, цхьа шеко йоцуш. Цигахь хӀун ду? Хьаэца мегар ду ахь боху хьайна. Амма яа мегаш йолу хӀуманна хьоле тӀекхочу, тӀаккха дӀакхуссур ю ахь. ТӀе ца кхочу, тӀаккха хьан юур ю ахь, ца валлал. Эцу кепара кху чу догӀуш ду боху кхидӀа Ӏеламнаха, масала, нехан кертара хӀума яар. Нехан кертара хӀума яар муха ду, нагахь санна вайнаха цхьаболчара кӀетӀа сагӀина олий стом боь, хьач, Ӏаж, кхор. Нагахь санна наха иштта и бийна Ӏадате хьаьжжина хир ду и хӀума. Нагахь санна Ӏадатехь кӀетӀа йийна йолу хӀума яа мегаш лоруш ду-кх, яа мегаш лоруш ду. ТӀаккха цо и юур ю. Амма кертал чохь йолу хӀума юй, цигахь Ӏеламчу наха тӀекхевдина кхалла мегар ду боху, амма шен кисан чета а, кара а эцна иштта мегар дац боху. Эцу кепара кхечара хьо мацалла еш валахьа, кхаа хурмалла я кхаа хьачалла совнаха мегар дац боху, хӀунда аьлча хьо мацалла ца валларе бен. Эцу кепара ша хӀума лачкъийра, куьг доккхуш хӀума ду, цуьнан шен шуруташ кхочуш хилахь, шен бехкамаш кхочуш хилахь. Амма и хӀума лачкъийна волу стага, шен мацаллин дан хӀума а ца хилла, лачкъийна ша хӀума олий, тӀаккха цуьнан куьг доккхур дац. ХӀунда аьлча иза лачкъа ца йича ца волуш вара. ХӀунда аьлча хӀума лачкъийра къа ду, амма стаг валара мацаллин кхин доккха зе ду. Цундела цо и доккха зе ца хилийта, и жима зе дина лоруш ду цигахь. Валлаху аӀлам. Ша доцца аьлча, хьанал ризкъа, иза ду бусалба стаго даа дезаш дерг. Масала, ШафиӀи, Дела реза хуьлийла цунна, Ахьмад волчу веана хилла. Цигахьа цо кхечанхьа санна ца юуша, инзаре яам йиъна-кх цо. Вуьшта ца Ӏебаш, дуккха яам йиъна-кх цо. ТӀаккха ламаз ца эцна цо, тахӀажжуд ламаз ца дина цо. И кхо хӀума, и цхьа хӀума дина цо, важа ши хӀума ца дина-кх цо. Доцца аьлча, кхо хӀума даьлла-кх цуьнгара. ТӀаккха ахьа хӀунда дина ламаз, Ӏуьйра ламаз дина цо. Ахьа хӀунда дина иштта аьлча? Ша, цо цхьана хьадисана ойла еш хилла иза, ша ламаз хӀунда ца ийцира хьуна аьлча, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дуьйна ша дӀа ца вирзинера, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц. Цу кепара шен ламаз карахь дара, цундела ца ийцира ша ламаз. Амма тахӀажжуд ламаз ша хӀунда ца дира хьуна аьлча, тахӀажжуд ламаз деш ца хуьлу, нагахь санна хьо дӀавижина вацахь. ТахӀажжуд бохург иза набарх самаваьлла бохург ду. ТӀаккха ша наб бина ца хилча, ша самаваьлла ца хуьлу, цундела ша витар дина чекхдаьккхина. Амма хӀокху меттахь ша вуззалц вуьзинчул тӀаьхьа дуккха яам хӀунда еана хьуна аьлча, имам Ахьмад волчохь санна уггар хьанал яам шена цхьанхьа ца гора, цундела ша тӀекхаччалц, нохчийн маттахь аьлча, ка йохуьйтуш вара ша бохучу маьӀне аьлла-кх цо иза. Дала боху, аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим, ша Дала доӀанна жоп далар Ӏеламчу наха боху, Дала доӀанна жоп далара бахьанашах цхьа бахьана ду, дууш долу ризкъа хьанал хилар. Нагахь санна ахьа дууш долу ризкъа хьанал дацахь, Дала хьан доӀанна жоп ца дала там бу. Амма кхечара иза Дала доӀанна жоп далара иза доьзна дац хьанал ризкъах аьлла, валлахӀу аӀлам. Амма Элчано, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, аьлла цхьа хьадис ду, стаго Деле доӀа до, амма цуьнан малар хьарам ду, цуьнан даар хьарам ду, цуьнан тӀедохар хьарам ду, цуьнан Ӏар-вахар хьарам ду, فأنى يستجاب, Дала муха лур ду цунна, жоп лур дац цунна. Цундела Дала нагахь санна шена жоп дала лаахь, я шена жоп хӀунда ца ло аьлла, иза ша мел дехча шена жоп луш вацахь, ша лелош долу гӀуллакхе хьажа веза стаг. Ша хӀун ю хьанал юуш? Ша стаг хьийзош ву те нехан? ТӀаккха хьанна шегара зулам долу? Хьенан ризкъ ду ша? Масала, Дала дуккха а ма дуьйцийца, боберийн ризкъ, боберийн хьакъ, лулахочун хьакъ, бусалбачу нехан хьакъ, и Дала дукха дуьйцу. И лелош волу стаг, и дууш волу стаг, цуьнан кийрахь эхарт дийнахь цӀе хир йолуш ю. Вай къомехь къаьстина ду иза. Таханлерчу дийнахь къаьстина ду и вай къомехь нахана тӀера цӀока йоккхуш. И хуьлийла лор, и хуьлийла хьехархо, и хуьлийла милла хьоьгара догӀучул совнаха, масала, Ӏедало луш алапа хуьлу цу лоьранна, амма цу лоьро хӀетте а хьо цомгуш хилар дохко а воккху эр ду-кх цунна. Хьайн лаамех хилча санна хьо, хьан дукха дог этӀо, я хьуна я кхин цамгар тӀекхетар ю, я хьайн лозуш ерг хьуна ца луш санна хьо дӀавоьду, цара и эцу хьан кисанна топ тухий. Дукха хьоьгара и мел долу хӀума хьа а доккхий. Я дарба а ца леладо цара хьуна цу хӀуманна. ХӀунда аьлча хьо кар-кара луш. Иза нехан хьакъ даар ду. Хьо кар-кара дӀало цо, хӀокху лоьро доцучуьнга дӀало, хӀокхо эцуьнга хьало. Иза массанхьа кху дуьнен тӀехь ду дан, эцу кепара вайгахь а ду иза. Иза хӀунда ду аьлча, нехан хьакъах Делах ца кхерар ду иза. Цара хьан мел гулдеш долу хьакъ нехан, шайн догӀуш доцуш долу хӀоранна ма хаийца, и мила валахь а, мила хьаким валахь а, цунна хаьа шена догӀуш дерг, шена догӀуш доцург. Цунна шен алапа догӀу. Шен алапал совнах цуьнан цхьа а хӀума ца догӀу, хуьлийла 200 туьма, 400 туьма я 100 туьма, башхо яц, доцца аьлча, шен алапал совнах цунна хӀумма а ца догӀу. Амма иза тоьлла Ӏаш, вехаш хуьлу, цуьнан инзаре эзаршкахь доккхуш машен хуьлу, инзаре яккхий гӀаланаш хуьлу, уьш тӀехь хьуна мичара даьлла? ахь беш болу балханна хьан алапаца и хӀума далур дац. Цо гойтуш ду ша дерриге цо доккхуш долу рицкъа хьарам хилар, цхьаъ велхош, я 10, я 100 велхош. Цундела и рицкъо беркат догӀур дац. Дуьххьара и рицкъо цунна цӀеххьана тешнабехк бийр бу, я цамгар кхетар ю цунна, я хьалхе вала а там бу и, Дала цунна таӀзар деш. Я цу чуьра царна цамгар кхетуьйтур ю цунна, цо и даьккхина долу рицкъа хьарама кхечанхьа дӀадохуьйтуш. ХӀунда аьлча цхьаъ велхаварна цо, и велхар ву. Цо цхьаъ велхийна, хӀунда аьлча ахь зулам ма делахь, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена зулам дина волу стаганна цо дина долу доӀан Дала жоп луш ду. Масала, лор хуьлийла хьо, я хьехархо хуьлийла хьо, я муьлхха цхьа хьаким хуьлийла хьо, ахьа хьайна тӀевеана волу стаганна зулам ди, цуьнгара ахча даьккхи ахь. Цуьнгара рицкъ хьадаьккхи ахь, я зуламца, я кхерийна, я тешнабехк бина, я ямартло, я пуьташ боьттина. Цуьнгара уьш хьадаьккхи ахь. Хьуна цуьнах беркат хир дац цкъа дуьненахь. Хьуна чу цхьа бохам богӀур бу. Дала хьуна чӀир йоькъур ю, хӀунда аьлча ахь шена зулам динчо хьуна сардам буллур бу, хьуна доӀа дийр ду. Иштта ца дичи, Дела ву и ша долу хӀума гуш. И цхьаъ ду, шолгӀа эхарт дийнахь хьан кийрахь йогур йолуш цӀе ю. Ахь деана долу рицкъа хьан кийрахь йогур йолуш цӀе ду. ХӀара ду хьуна дезарг аьлла. Иштта, «سيطوقون ما بخلوا». Цара писал цара лелаярна, нехан хьарам даьхни даарна, цо мел гулдина долу даьхни, цо йоьттина йолу гӀаланаш, цо эцна йолу кхин хӀуманаш, доцца аьлча, и ша болу бахам Дала цуьнан белш тӀе буьллур болуш бу эхарт дийнахь. ХӀара хьуна дукха безаш бара, а хӀара гулбина бу, хӀара дӀатекхабе хьайна аьлла. ХӀара дӀатекхабе, хӀара ахь хьуна дукха безаш бара, ахь гулбина хьан бахам бу хьуна хӀара. Нах белха а беш, ахь гулбина хьан бахам бу хӀара. ХӀара хьайн дӀатекхабе, хӀара ма балийта хьайх. ХӀара оьшуш бу хьуна, хӀара безаш бара хьуна аьлла, амма инзаре и гӀаланаш гехь текхаяр иза хала хӀума ма дайца, дуьнен чохь лаьттах оьхкуш уьш хиллехь а, амма эхарт дийнахь жоьжахати чохь уьш ша цунна хир ю оьхкуш белш тӀехь. Цундела и нехан хьакъ чӀогӀа ду. Нехан хьакъ дукъуш волу стаг, иза эхарт дийнахь, дуьненахь цунна бекхам хир болуш бу. «يا أيها الناس», Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀай нах, «إن الله طيب لا يقبل إلا طيب». Баккъалла АллахӀ ша цӀена ву массо а чу вочу хӀуманах. Цо тӀе а ца лоцу хӀума цӀене бен, диканиге бен боху. «وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين». АллахӀа омра динарг бусалбачу нахана дан ма ду, ша баьхкина болчу пайхамаршна омра динарг. Аьлчи Дала нахана тӀедиллинарг ду, пайхамаршна тӀедиллинарг. Совнах кхин хӀума ца диллина Дала тӀе. Пайхамаршна Дала тӀедуьллу ламаз дан, хьуна ламаз дан. Марха кхаба, хьуна марха. Закат, хьуна закат. ХьаьжцӀа вахар, хьуна хьаьжцӀа. Эс кеппара пайхамаршна тӀедиллина, шайна тӀедиллинарг дӀакховдадо. Хьуна диллина иза Дала, цара хьадалийнарг дӀакховдадо. Цундела цхьаллиг цхьана бусалба стеган, цхьаллиг цхьана бусалба стеган бакъо яц, шена девзинчул тӀаьхьа цхьа аят, и дӀа ца дуьйцуш, дӀа ца кховдош Ӏа. Дукха болчара бахьана муха? Сан мотт шера баций, суна дукха ца хаий, цу хӀуманна со охӀлан ваций, иштта шена бахьанаш лоьху. ХӀунда аьлча цунна хаьа и хала дуй. ТӀаккха я нахала вала веза, кхин дина, тӀаккха дукха болу нах а пайхамарш ца безаш хиларх тера иза ца везаш хир ву. Амма коьртаниг хьо нахана везаш хилар дац. Нагахь санна хьо нахана везаре ахь лийцахь, лехахь, Дала хьо нахе дӀалур ву. Амма ахь хьо ша везар ахь лехахь, Дала хьо шена тӀе хьавигар ву. Дала муха боху? «فاذهبا إني معكما أسمع وأرى». Дала муха боху Мусага, Ӏалайхиссалам? Шу шиъ гӀо, хьо, ХӀарон, ФирӀавнан тӀе. Ша шу шиъ гуш ву шуна, хезаш ву шуна, шу шинна хьал хууш ву шуна боху. Цундела кхерам массаьргахь хилла бу, цхьа а шеко яц. Пайхамаршкахь хилла кхерам. «إني أخاف أن يقتلون», боху Мусас, Ӏалайхиссалам. Ахь ФирӀавнан тӀе гӀо боху соьга, амма со кхера ма кхоьру, цо со верна боху Мусас, Ӏалайхиссалам. Хьо ма дика дара веана аьлла, со тӀелоцур ма ваций цо, боху Мусана, Ӏалайхиссалам. Цунна хаа ма хаьий, ша цо тӀелоцур воций. Кхеташ ву-кх и цу бан, хӀунда аьлча и волччохь Ӏийна, и мел боьха стаг ву хууш ма дайта цунна. Цундела боху цо, цо соьца къамел дийр ма дац, цо со вуьйр ма ву, боху Мусас, Ӏалайхиссалам. Аьлча кхерам массанхьа а бу. Амма коьртаниг а, и хьайн кхерам ма охьа а таӀийна, АллахӀана тӀе товжа ма веза тӀе а тевжина, АллахӀа бохург дӀаалар ду. Иза хӀоранна тӀехь ду. Ша верриге вала везаш ву, масала, ламаз муха ду тӀехь? Эцу кепара тӀехь ду. ЦӀа и бакъдерг дӀаалар, иза фардул кифая хуьлу, амма цӀа фардул Ӏайн хуьлу иза, гӀазот санна. Таханлерчу дийнахь массарна тӀехь фардул Ӏайн ду бакъдерг дӀаалар. Цхьамма аьлча вукхунна тӀера долуш дац. Цхьамма Ӏеламстаго дийцича вукхунна тӀера долуш дац. И бакъ дац. Нагахь санна и моьттуш балахь, уьш чӀогӀа галбевлла а бу, цара хӀун Ӏамийна тӀаккха суна ца хаьа. Доцца аьлча, дуьненах ваьлла, дуьненах ваьлла, вала везахь, дахарах ваьлла, массо а хӀуманах ваьлла, бакъдерг дӀаала дезаш ду. Бакъдерг нагахь санна дӀа олуш вацахь, и стаг Далла Ӏибадат дечул соцуш ву. Дела реза вац и. Цундела тӀаьхьа цхьа хӀума аьлла, эцу Ӏеламнаха дӀадерзадо вай. АллахӀа цхьа юрт хӀаллакъян маликаш даьхкийтина. И маликаш юха хьаладаьхкина. ХӀай тхан Дела, цигахь цхьа стаг ма ву Ӏибадат деш, иза хьех чохь Ӏибадат деш хилла. Дала аьлла, цунна тӀе дӀадоладе. И юрт хӀаллакъяр цу Ӏеламстаге тӀе дӀадоладе. ХӀунда? Сан дуьхьа цӀаьллиг цӀа оьгӀаз ца вахара и, аьлла Дала. Шен дуьхьа цӀаьллиг цӀа оьгӀаз ца вахара иза. Цундела Ӏеламнах таханлерчу дийнахь муха бу? ДӀаса а хьовсий, нахана ша хӀун дийца лаьа а хьовсий, хӀан, хӀокхарна хӀара дийцича хазахетар ду, олий, царна хазахетарг дуьйцу. КхидӀа дӀаса а хьожий, паччахьна хӀун лаьа а хьожий, паччахьна хӀун аьлча хазахетар дара а хьожий, Дала хӀун боху ца хьожуш, пайхамар хӀун боху ца хьожуш, цаьршимма бохучунна дуьхьал хилча а, паччахь велавелчахьана, и дӀаолу цо. И хуьлийла харц, и хуьлийла бакъ, цхьа а бен дӀа ца хеташ. Таханлерчу дийнахь Ӏеламнаха йохкар-эцар лелош болу нах муха хуьлу, эцу кепара бирзина. Коьртаниг шен Ӏилманца, шегахь долу Ӏилмах бахьана хӀоьттина, дуьненан бахам ша гулбелчхьана. Цу кепара Дала цкъа дуьхьал Ӏилма а ло, цуьнах кхетам а ло, амма и кхин дӀадахьа ца хӀутту уьш. Эцу кепара Ӏеламстагана ма моттийла, ша Ӏилма Ӏаминчул тӀаьхьа, шегахь цуьнах кхетам биъначул тӀаьхьа, ша и дӀа ца дийцча, шена хӀумма а хир дац. ХӀан-хӀа. Ӏеламстаге хьал чӀогӀа кхераме ду. Цуьнан хьал муха хуьлу хьуна аьлча, стегегахь Ӏилма хуьлу, кхетам боху юха. Амма цо цуьнца юханехь болх ца бой, дукха хьолахь Ӏеламстаго Далла дуьхьал болх бо. Далла дуьхьал болх бо. ХӀунда аьлча харцдерг дийца волало иза, бакъдерг дуьйцуш ца хилча. Галдаха волало иза. Иза жуьгтийн хьесапе дӀавоьду, цу кепара жоьжахатин чу воьду иза. Дала Къуръан чохь вуьйцуш ву БалӀам бохуш волу цхьа стаг. БалӀам ибн БаӀура бохуш хилла цхьа стаг. Дала мукъ лахь вай цу тӀекхаьчча и вуьйцур ву. Цуьнах лаьцна ши аят ду деана. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу заманахь хилла ву иза. Амма иза чӀогӀа Ӏеламстаг хилла. Хаза нехан санна Ӏилма долуш, Дала шега дехчан сиха жоп луш, иштта стаг хилла иза. Амма и шегахь долуш долу Ӏилмана дан ма-деззара пусар, хам ца бар бахьана долуша, Дала хьайбан хьесапе вахийтина иза. Шеташ а оьхуша, наха тӀулгаш детташа, цхьа а сий-пусар доцуш валар, хӀаллакьхилар нисделла цуьнан. Вай Дала мукъ лахь цу тӀе кхочур ду, иза чӀогӀа хьикмате, кхетаме пайда болуш дийцар ду. Ша вай ма-аллара, хи чохь мел йолу хӀума, иза хьанал ю, нагахь санна и дӀаьвше яцахь. И дӀаделира. Дала кхидӀа боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Баккъалла а лечкъош берш, АллахӀа доссийнарг шайн жайнан чуьра, юха цуьнца кӀезиг мах оьцуша, баккъалла и нах бан ма бу эхарт дийнахь шайн кийрахь юун ерш берш цӀе. Церан кийрахьа, церан хьеран чохь цӀе йогур ю. И цӀе муха йогур ю аьлча, церан и цӀе даган тӀе хьалаоьхуш хир ю, дог дохлур ду, дог дохделча, цо цӀий дӀасатоттур ду, дегӀ догур ду. Масала, йовха хӀуманна тӀе куьг муха ца оттало? Эцу кепара и дог дукха чӀогӀа дохлуш, И цӀий дӀасахьодур ду. Дог чехка деттало. Кийрара хьалайогӀуш цӀе алсам мел хуьлу, дог чехка доттало. Дог чехка мел деттало, цӀий чехка лела. ЦӀий чехка мел лела, дегӀах цӀе лета. Хьан ша долу дегӀ догуш хир ду церан. Хьенан хир ду иза? ХӀара аят жуьгтех хьокъехь деана ду, Таврат чохь элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьокъехь и вогӀур ву аьлла долу хӀума, цуьнан сифаташ лачкъийна болу. Амма аят ша нусха дина дац. Аьлча аят ша дӀадаьккхина дац. Аят эхарт де тӀе кхаччалца болх беш ду. Цо хӀун гойту аьлча, вай хӀинца бийцина болу Ӏелам нахана догӀуш ду хӀара юха. Массарна а. Цо хӀун боху цундела? Баккъалла бакъдерг лечкъош берш. Харцдерг дуьйцуш бац уьш. Лечкъош бу цкъачунна. Цо, масала, харцдерг ца дуьйцу, цо лачкъадо. Масала, Къуръан чохь иштта хӀума дуй аьлча, масала, дац олу цо. Амма, масала, доцург дуьйцуш вац и, дерг дац бохуш ву, и ши хӀума ду и ши. Доцург дийцар, дерг дац алар. Ши хӀума ду и ши. ХӀокхо доцург ца дуьйцу, амма дерг лечкъадо. Дерг лачкъочун хӀун хуьлуш ду? Кийрахь йогуш цӀе хир ю цуьнан. Амма доцург дийцахь, и кхин эрчо хир ю цуьнан. Дала бохург лачкъадар, иза кхин Ӏазап ду, амма Дала бохург, Дала ца бохург боху бохуш къамел дар, я Дала аьллачун маьӀнаш хийцар, и кхин Ӏазап ду. Амма таханлерчу дийнахь болу Ӏелам нах Дала бохург лечкъош бу, Дала даийтина долу аяташ харц маьӀнаш а дохуш, цхьадерг лечкъа а деш, хьалха бевллачарна томехь дерг хазахетарг а олуш. Делан оьгӀаз мел чӀогӀа шайна гӀург хилар шек дӀа а боцуш, бела а боьлуш лелаш бу. Иза Делах ца кхерар, ца тешар ду. Дуьненах тешар ду, дуьне дезар ду, Дела ца везар ду. Эхарт дийнахь Дала хӀун боху: «Ва ла юкаллимухумуллаху явмал къияма». Эхарт дийнахь ша цаьрца къамел дийр ма дац, боху Дала. Ша цаьрца къамел дийр дац эцу Ӏеламчу нахаца. «Ва ла юзаккихим», я шена уьш дага а богӀур бац, боху Дала. Дага а богӀур бац бохург, шена уьш бу бац хуур дац бохург дац. Масала, вай олу-кх, суна хьо дага-м виънера хьуна аьлла. Цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, суна хьо дага вигнера дикачу агӀор бохург ду. Аса хьоьга дӀа ца алахь, со хенахь суна хьо дага-м виънера хьуна, суна хьо дагахь-м вара хьуна аса хьоьга аьлча, гӀо, дика агӀо бен дага ца йогӀу хьуна. Хьо дукха а везна, я хьуна сагатделла, дага виъна бохучу маьӀнехь бохург дуй, хьо кхета аса ша дерриге дӀа ца аьлча, суна хьо дага виънера хьуна аьлча. Цундела адамийн маттехь боху Дала, адам кхетачу кепехь боху Дала. «Ва ла юзаккихим». Я уьш дага а богӀур бац цунна. «Ва лахум Ӏазабун алим», амма лаза беш Ӏазаб хир ду царна. Ӏазаб иштта ма дайца лазош, и ца аьлча, амма лаза беш Ӏазаб бу бохург, гуттар а чӀогӀа хир ду царна иза. Уьш муьлш бу? Уьш дера бу жайнашкахь дерг. И хуьлийла Таврат чохь, и хуьлийла Инжил чохь, и хуьлийла Къуръан чохь, Забур чохь, Сухьуф чохь. Бакъдерг лачкъош волу Ӏеламстаг ву иза. Харцдерг дийца а дуьйцуш Далла тӀехь. Таханлерчу дийнахь инзаре дукха бу и нах. Дала хьарам динарг хьанал дина бохуш. Ширк лачкъадо цара. Делаца накъост вар лачкъадо цара. АллахӀ Дела воцчуьнга кхайкха магадо цара. АллахӀ воцчуьнга деха магадо цара. АллахӀ воцчунна тӀетовжа магадо цара. Цхьаьллиг цхьа шеко яц, Делаца накъост вар долу хӀуманашна юкъахь хӀун ду? Вай и дуккха а дийцина, хӀинца а дуьйцу, хӀунда аьлча и дуьйцуш даима чекхвала везаш ву. Тахана Ӏеламчу массо а чу Ӏеламстагана хууш ду, Дела воцчунна кхечуьнга кхайкхар, иза доккха ширк дуй. Аьлчи, Делаца накъост вар дуй иза. АллахӀ воцчунна кхечуьнга дехар, тӀетовжар, кхерар, АллахӀ воцчунна кхечун хьукум леладар, АллахӀ воцчунна кхечун байракх айар. И хуьлийла цо хьалаайъан куьйгаца, и хуьлийла цо бедар тӀетоьхна. Иза доккха керстаналла ду. И мегаш дац, амма Ӏеламчу наха и лачкъадо. Цара ца баа и мегаш дац. Муха а цара олу, шу гӀазотехь ду, шу нийса некъа тӀехь ду. Амма дац иза. И иштта дац. Делан байракх хьалаайинарг бен вац гӀазотехь, нийсачу некъахь. Делан хьукум дӀахӀоттош къахьоьгуш верг бен вац нийса некъа тӀехь, шарӀехь. Цундела бисмиллахӀ аьлча кхочуш хуьлуш дац. БисмиллахӀ алара иза ала дезаш ду. Амма и аьлча ша делла хӀума кхочуш хуьлуш дац. Бисмиллахь аларх хьалаайина керстанийн байракх йолуш и гӀуллакх чекх ца долу. Цундела бисмиллахь ала деза, амма айина байракх Делан хила еза. ДӀахӀоттош долу хӀума Делан хьукам хила деза. ДӀахӀоттош йолу пачхьалкх АллахӀ пачхьалкх хила еза. Вай дуьненан кийрахь мегар дац бусалба стаго, керста стагана тӀаьхьа а хӀоьттина, цуьнан хьукам лардеш, цуьнгара алапа хьа а оьцуш, цунна тӀе болх бан. ХӀора бусалба стаг хила везаш ву муххале а бусалба дин дӀахӀоттош, цу тӀехь къахьоьгуш. Бусалба дин дӀахӀоттош кхелхинарг бен вац декъал я шахӀид. Нагахь санна декъал хуьлуш верг, цуьнан бехкамаш муьлхарш бу? Цкъа делахь цо айина йолу байракх бусалбачу нехан хила еза. Керстагийн байракх айина волу стаг, цо мел чӀогӀа «Аллаху акбар» бахарх, шахӀадаташ даладарх, иза АллахӀан некъахь вац. Цо дӀахӀоттош долу хьукам юха а олу вай, иза шарӀ хила деза. Цо мел чӀогӀа шахӀадаташ даладарх, хьаьжцӀа вахарх, сагӀанаш даларх, маьждигаш дарх. Нагахь санна цо дӀахӀоттош долу хьукам, цо лардеш долу хьукам, цо ларъеш йолу пачхьалкх АллахӀан дацахь, АллахӀан яцахь, и стаг керста ву, цо деш дерг Дала къобал дац. Иза хаа дезаш ду. И Ӏеламчу наха лачкъош ду. И Ӏеламчу наха лачкъош ду. Цара бакъдерг дӀа ца алар совнаха, эцу галбевллачу нахега шу нийса ду олу. Шу нийса ду олу. Хуушехь шайна, шаьш дуьйцург харц дуй. ХӀунда ду цара и олуш? Цхьаберш кхоьру, я шаьш чубохкарна, я шаьш байарна, я шаьш махках бахарна. Цундела олу, вуьйш дуьне деза, дуьненан даьхни бахьанехь, дарж бахьанехь, иштта кхидолу хӀумаш бахьанехь. Амма царна моттахь, шаьш АллахӀа даийтинарг къайла а доккхуш, ю АллахӀан тӀе харц цӀераш кхухкуш, шаьш даиман гуттаренна иштта лелча девр ду, хӀан-хӀа. Уьш мацбелла лийр бу, мацбелла кхелхар бу, церан кийрахь цӀе а хир ю йогуш. Уьш АллахӀан дага а богӀур бац, АллахӀа цаьрца къамел а дийр дац. Царна лазош Ӏазаб хир ду. Нагахь санна Ӏеламчу наха дийца ма-деззара, шайна ма-хаъара, дӀадуьйцуш делахьара ширк, керстанал, дуккха а нах АллахӀан пурбанца хир бара гал ца бевлла нийса некъахь. И шадерриге нахана, хьалхабевллачу нахана, паччахьна хӀун деза а хьожуш, царна дезарг. Церан самукъадолург цара дийцар ду. Хийлаза аьлла-кх ас, ахь хӀунда ца олу бакъдерг? ХӀун олу, нах нийса кхетар бац. Нах нийса кхета оьшуш бац хьоьх. АллахӀа бохург ахь дӀааьлча хьуна, нах кхетийтара, уьш иза АллахӀехь ду. Хьуна тӀехь дерг дӀаалар ду. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, мел бина хьехам? 900 шарахь бина. Мел нах кхетта цунах, пӀелгаш тӀехь багарбаллале бен. Цуьнгара бехк боккхур бац, я цуьнгара, я цунна хилла цхьа а къа дац. Ца диллинехь, ца диллина, цунна тӀехь дац иза. «Ин Ӏалайка иллал балагӀ». Хьуна тӀехь дерг ду бакъдерг дӀаалар, хьо вела. Сурат Ясин чохь а вуьйцу иштта: «Джаа раджулун мин акъсал мадинати ясӀа». Веара цхьа стаг, боху Дала, чехка уьдуш. Цу юьрта веана кхо пайхамар хилла, вай да мула иза цу тӀе кхача дуьйцур ду дийна дисахь. Цигахь а цо сиха царах ийман диллина. Сиха царах ийман диллина цу стага, аьчка пхьарх хилла иза. Цхьа а Ӏилма долуш ца хилла. Сиха ийман диллина. Цу кхаа пайхамаран улле дӀа а хӀоьттина, кхидӀа хьехам бина цо. ХӀай нах, дуьйла иймане, саца, совца, Ӏе Ӏад, де тоба, дилла ийман бохуш. Амма цара и хьешна вийна, йиттина. Дала цигахь хӀун дина? ХӀинца цхьа сахьт хьалха и стаг аьчка пхьархо ву шен болх беш, шен аьчкаш тӀехь. Амма цунна хеза, цхьа эцу лулахь йолчу юьртахь веана цхьа кхо пайхамар ву, Дела цхьаъ ву бохуш. Иза Дала уьдуш веара боху. ХӀета дика ду хӀета, хьажор ву со цига, хӀун ду, хӀара сайн гӀуллакх чекхдаьккхина ца бах цо. Шен болх охьа а кхоьссина, Дала цуьнга хьадуьйцуш ду, уьдуш веара иза. Уьдуш хьан веана, цо боху, хӀун дахьаш даьхкина шу? Цара боху шаьш Дела цхьаъ ве боху, хӀокху лелош дерг ширк ду боху. АллахӀ воцчуьнга ма кхайкха боху, ма деха боху, ма товжа боху. Сиха ийман дуьллий, царна юкъа дӀахӀутту. Цаьрга хьоьжуш вуьйу. Дала цуьнга-м «قيل ادخل الجنة» боху. Аят ма ду иза. Вало ялсамани чу вахана, Дала и ялсамани чу вахийта. Вукху эцу юьртах хӀун дина Дала? «إن كانت إلا صيحة واحدة», боху Дала. Жабраил малик деана, Ӏалайхиссалам, Дала боху, ша стигалара царна эскар ца даийтира уьш хӀаллакбан. Аьлча, масала, эскар деана хӀаллакдира тхо аьлча, вай хӀума цхьа дазло-кх, инзаре эскар даьхкина, тхоьл а дукха бара уьш бохуш, масала, ахь къамел дича, хьо эшар, хьо вер, я хьо лазавар, я хьо вадар бахьана, уьш дукха ву хилла ду. Амма Дала хӀун боху? Царна эскар ца даийтира ша, эскар даийтал хӀумаш яцара уьш, хӀунда аьлча оццул чӀогӀа Дела оьгӀазвахана царна. Царна эскар диъча мелла сий-хьал долу церан. Кест балахь. Дала хӀун дина? Жабраил малик даийтина, Ӏалайхиссалам, цуьнга мохь хьакхийтина, цӀох тоьхна олу цуьнан. ЦӀох тоьхна ша бегги байина. Дала оццул цхьа уггар сийсазал Ӏазаб луш дуьнен чуьра. И стаг вер бахьана долуш. И стаг вац хьуна я пайхамар, я цхьа кхин Ӏилма долуш, я цхьанхьа дешна, я цхьа хӀума яьккхина, цхьа миска ву. Эчка пхьар болх беш, шен хьанал ризкъ доккхуш, цхьа пекъар ву иза. Амма ва ма везара Дела цхьаъ вина, цуьнах и кхета, и водий цо дӀакхайкхадо-кх. И бахьана долуша, саца а ца соцуш, и бахьана долуш и кхелха, цунна хӀун хилла? «قيل ادخل الجنة». Вало ялсамане гӀо боху Дала цуьнга. ДӀа ма кхелхина Дала ялсамане вахийтина-кх и стаг. Эхарт де кхаччалц Къуръан чохь вуьйцуш ву иза. Дала оццул сий дина цуьнан. Дала оццул сий дина цу стеган. Хьабиб ибн Наджар хилла боху цуьнан цӀе тафсирехь, валлаху аӀлам. Дала оццул сий дина цу стеган. Эхарт де кхаччалц массара а доьшуш ду цуьнах лаьцна сурат Ясин чохь. Цундела хӀоранна, хӀора стагана тӀехь ду, суна хӀокху ас хӀара чекх ца яьккхиний, соьгахь Ӏилма хӀокхура даций, цхьа хӀума яьнниг, минаьӀна йиниг бохуш бахьанаш лоьху ца дийца. Амма хьо кхера ма везара Делах кхоьруш валахь, ахь ца дийца бахьанаш леха ца оьшу, ахь дийца бахьанаш леха доьшу. Делахь хӀу аятан маьӀна муха ду? ТӀаьхьа а кхиъ, хаа а хиъ, довза а девзина, дӀадовзийта дезаш ду. Хьуна доцчо ламаз дича, хьуна тӀе ламаз а ца долу. ХӀокхо марха кхаьбча, доцчунна тӀера марха а ца долу. Доцчо хьаж цӀа дича, хьуна тӀера хьаж а ца долу. Иштта закат, иштта кхидолу Ӏибадат. Эцу кепара и Дела цхьаъ вар дӀадовзийтар хӀоран тӀехь ду. Цундела да боху: «إن الذين», баккъалла а берш, «يكتمون ما أنزل الله من الكتاب». Лечкъош берш, бакъдерг дӀа ца дуьйцуш берш, харц доккхуш берш, Делан жайнан чохь дерриг. «ويشترون به ثمنا قليلا», цхьа кӀеззиг мах а оьцуш, кӀеззиг мах эцар кхин хӀун ду хаьий шуна? Кхера а велла, бакъдерг дӀа ца алар ду шуна. Кхера а велла, бакъдерг дӀа ца алар ду шуна, кӀеззиг мах эцна. КӀеззиг мах эцна харцдерг дийцар хилар совнах. ХӀунда ца олуш ду цо бакъдерг дӀа? Ца олу кхоьру дела. ХӀун дан воллу цу декъаза дахар даьхна кху дуьнен чохь ваьхна? Мел ваха воллу хьо? 100 шарахь. Ткъа хӀун дан воллу ваьхча? ХӀун нисдан воллу хьо? 100 шо дӀадаьлча лийр вац хьо. Бакъдерг дӀа а аьлла хӀунда ца ле хьо? Дала хьо и таг санна, и таг санна хьо Дала хьан хьастор ма ву шелахь. Шелахь ойур ву хьо. Хьо Дала шелахь айчхьана кхин хӀумма а оьшуш дац, шен Ӏаламанна а воьзуьйтур ву хьо. Хьо бакъдерг дӀадуьйцуш волу стагана хи чохь долу чӀераш тӀехь Дала гечдойла цунна бохуш, доӀанаш деш ду. Я АллахӀ, хьенех кӀантана, хьенехана гечде ахь бохуш, хи чохь долу чӀерий тӀехь гечдар доьхуш ду цунна. Ӏилма Ӏамош волу стагана. ЧӀерашна тӀехь вевзаш ву хьо. Хьуна уьш бевзаш бац и чӀерий, амма хӀора чӀарана хьо вевза. Хьан цӀе а йоккхуш, я АллахӀ, хьенехана гечде ахь боху цара. Хьуна доӀа деш ду. Маликаш ду хьуна гечдар доьхуш, цхьа а къа а ца латош, Дала шайга де бохург деш долу маликаш хьуна доӀа деш ду. Уггар коьртаниг кхидӀа хӀун ду тӀаккха? Хьан са оьцучу хенахь, хьан са оьцучу хенахь, уьш цара хьо дукхавезаш марволу боху цара хьо. Хьо гуттар а ца лазо гӀерташ, хьо гуттар а нана шен бер муха леладо? Гуттар а кӀеда, мерза. Хьаста а хьостуш и таг. Хьаста а хьостуш, кӀеда, мерза. Арадала Делан къинхетаме. Арадала Дела реза хиларе. Арадала Делан ялсамане олий, и дешнаш а олий, эцу стеган са хьаоьцу цо. Амма нагахь санна цо бакъдерг дӀа а олуш, и вацахь, кхин дешнаш ду цигахь боху хьадисехь. Арадала Делан оьгӀазалле. Арадала Дела реза ца хиларе. Арадала Делан жоьжахате. Нана пӀелг чу дӀалечкъаш ду тӀаккха и са. ТӀаккха Дала хӀун боху? «فالتفت الساق بالساق». Кога тӀера иштта хьаийзор ду боху и. Нана пӀелг тӀера хьаозийна иштта. Настан чуьра, гӀоха чуьра, кийрара иштта мерчахула арадоккхур ду иза. Ницкъала. Дала ницкъ белла ду и маликаш синош хьаийзадан. И мел чӀогӀа чу дӀалетина хилча, шен хан тӀе ма кхаьччина. Амма бакъдерг дуьйцуш волу хьо бусалба стеган са шаьш арадала а лууш, самукъане долуш арадер ду, ялсамане марчо догӀур ду цунна. Ялсамане марчо юкъа хьарчийна, ялсамане хьал дӀагӀур ду, хьалхочу хенахь. И хӀун са ду? И ма хаза хьажа йогӀуш са ду. И хьенан са ду, бохур ду, хӀора стигал хьал ма-цуьцу кхочу цу ворхӀ стигалехь. ТӀаккха и хьал эцна доьлхучара эр ду: «Хьенехо Минехьин са ду хӀара». ТӀаккха дуьнен чохь йолу уггар дика цӀераш йохуш цуьнан. Иштте олар цуьнах, вуьште алар, хӀара цӀе яра цуьнан, до цӀе яра цуьнах, дӀа иштта дика стаг алар цуьнах, иштта товш стаг алар цуьнах, иштта хӀара алар цуьнах. ХӀа, и ву шайна вевза, шайна и вевза, олий кхидӀа, кхо кхетта, хӀокху стигалш иштта хьал вуьгий, ялсамани чу хьал кхочуш, цу чу дӀахоьцуш ду иза. Иза бакъдерг дӀаалара, иза хӀоранна тӀехь ду. Цхьамма дийцча вукхунна тӀера долуш дац хьуна девзинарг. Уггар чӀогӀа дийца дезаш дерг ширк ду. Ширка тӀаьххьара дӀадерзош ойр ду вай, тӀаккха меца хӀара доьшу вай. «أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى». И Ӏеламнах уьш муьлш бу боху Дала? Эццарш. Тиларца. Тилар хьаэцна цо нийсо дӀа а елла. Цу нийсо евзина хӀара ю хӀара нийсо. Амма хӀара нийсо дӀа а елла суна до тилар хьало аьлла, тилар эцна цо. Галвалар эцна цо. ТӀаккха кхин ирчниг: «والعذاب بالمغفرة». Ӏазаб ийца цо къинхетамца. Аьлча къинхетам, Дала шех беш болу къинхетам буй, и дӀа а белла, Ӏазаб хьаийца цо. ХӀа, суна Делан къинхетам ца беза, Ӏазаб хьало аьлла. Муха дина хуьлуш ду цо иза? Цо и муха дина хуьлуш ду? Дера ду, Дала ма боху цуьнга: «Ахь бакъдерг дӀадийца, ахь бакъдерг дӀадийцахь, ялсамани хир ю хьуна, шен къинхетам хир бу хьуна», боху цуьнга. Ма эца жиммах, харцдерг дийций, ша бохург лачкъа а дай боху. Амма цо хӀан-хӀа олий, Ӏилма Ӏама а дой, нийсо Ӏаддуьту, цуьнан меттана тӀаккха нийсо Ӏаддича тилар хьан ма оьцу. Билалс муха аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, ша хьийзочу хенахь? Цуьнан эло аьлла, ша шен динах воккхур ма ву иза, аьлла цо. Ша и шен динах воккхур ма ву, хьовсалаш аьлла. Дош дахийтина цо нахана юккъахь. ХӀуъа дичий Билал цуьнга ваккха ца ло, Дела реза хуьлийла цунна, динах. ХӀуъа дичий, мел чӀогӀа еттарх, боккха тӀулг тӀебилларх, малхехь латтаварх, вагавайтарх, цӀий дина эчиг Ӏиттарх, шед еттарх, малхе дӀа а хӀоттина, дӀа а вижина, цу йогуш йолу гӀамар тӀевиллина, букъ тӀера дилха охьадолуш, цу малхо воццуш ву иза, хьогаллийна. Амма иза волуш вац шен дин тӀера. Ахьадун, ахьадун, АллахӀ цхьаъ ву, цхьаъ ву бохуш, кхин къамел дац цуьнан. Ткъа хӀара эла ма вайца, эла юьхьӀаьржа хӀуттуш ву. Эцу эле кӀант ву аьлла, хьо юьхьӀаьржа хӀуттуш ву, хӀунда аьлча айхьа дийр ду аьлла, кхочушдан ма ца лой цо хьоьга. Ша цхьа хьехар до хьуна, аьлла цо. ХӀун ду аьлла? Цу Билалина тӀе а гӀой, цхьа дош ала алахь цуьнга, хьайн дин чуьра ара а ца волуш, тӀаккха хьо кӀелхьара а волуш, нахана хьалха дош ма даьккхиний цхьа, ас хӀинца ара воккхур ву и шен дин чуьра аьлла. ТӀаккха хӀума аьлча, дӀадоьрзур ду хьуна, дика ду хӀета аьлла. ТӀаккха Билал муха хилла хьуна аьлча, Дела реза хуьлийла цунна, гӀийла а волуш, лекха а волуш хилла боху иза, наха кхокхий дог ду олуш хилла боху цунна. Цхьа ца безаш жима стаг ву хьо, гӀийла стаг ву хьо бохучу маьӀнехь. Кхокхий дог дерг олуш хилла цунах. Де доцу стаг олу, масала, вай. Иштта олуш хилла цунах. Амма шаьш кхокхий дог долуш верг олуш волу стаг, оццул чӀогӀа доьналлехь, собарехь хиларх цецбевлла уьш. ТӀаккха и хӀун ду цуьнах хилларг, хьан дина цуьнах и аьлча, Дела цхьаъ варо дина цуьнах и. Аьлча цуьнах вуьззина собархо Дела цхьаъ варх дина. Ткъа и тӀевеана цуьнан лерехь аьлла цо, иштта ахь цхьа дешнаш аьлча, хьо дин чуьра ара волуш воцуш, со эла ма вайта, со иштта юьхьӀаьржа ца хӀуттуш, со иштта цхьа хӀума аьлча, хӀара дов дӀадерзор дара вайшимма, ша хьо а паргӀат воккхур вара аьлла. Билалс хӀун аьлла? Дела реза хуьлийла цунна. Иштта пӀелгаш аьлла: «ما بين الحق والباطل إلا الباطل». Дан ма дац бакъонний, харцонний юкъахь харцо бен я ма яц аьлла. Нийсонний, тилорчунний юкъахь хьан дерг тилар ду аьлла. ТӀаккха аьлла цо: «ХӀара пӀелгаш буй? ХӀорш, хӀара нийсо ю. Хьо цхьа пӀелг охьатотти ахь, нийсо тийна тӀейоьрзу, харцоне йоьрзу». Кхетий? Цецваьлла иза. Лай ву иза. Шена четар а эцна иштта лелаш хилла ву иза цунна. ӀиндагӀ доху. Хьая яам, ва дӀахьо яам, хьая, дӀая, дӀаяккха, схьаяккха бохуш, лелла гӀийла стаг ву, и лай хилла ву иза. Амма лай хилла волу стаг оццул хьекъале шен ала хӀума доцуш ша витина цецваьлла иза. Бакъонний, харцонний юкъахь кхин хӀумаш хуьлийла ма яц иза. Бакъо ю, харцо ю, цаьршинна юкъахь дерг хӀун ду? Харцо ю-кх. Нагахь санна и бакъо, бакъ далахьара, бакъо ду, бакъо ю, харцо ю. Цаьршинна юкъахь кхин цхьа хӀума ду. Нагахь санна и бакъ далахьара, иза бакъонна уллехь хир ма дара иза. Амма и бакъонна уллехь дац юкъахь лаьтташ. ТӀаккха и харцо хуьлуш ю, шолгӀа харцо хуьлуш ю иза. Ши бакъдерг хуьлуш дац. Бакъдерг цхьаъ ду, амма харцонаш дуккха хуьлуш ду. «من النور إلى الظلمات» ма боху цундела. Я «من الظلمات إلى النور» боху. Боданашкара серлоне. Я серлонера боданашка. Аьлчи, серло цхьаъ бен яц, нийсо цхьаъ бен яц. Амма тиларш дуккха ду. Тобанаш тиллелларш дуккха ю. Царах цхьаъ цхьа а нийса йоцуш, амма нийсерг цхьаъ бен яц. Цундела цо аьллачух цецваьлла иза. Бакъдолчу харцонний юкъахь харцо бен ма яц аьлла. Ша вер ма вац шен динах вуха аьлла-кх цо. Вуха ца ваьлла-кх иза. Шен Ӏожалла ца хиларх терра, Делан къинхетамаца иза Абу Бакр, радияллаху анху, эца а эцна, маьрша ваьккхина. И кхин хӀума ду. Амма вай хӀун ала гӀерта? Бакъонна тӀехь чекхвала везаш ву ша верг. Хьуна девзиний и бакъдерг? Хьо цу тӀехь чекхвала везаш ву. Цундела боху Дала: «أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة». И бу и Ӏелам нах, эццарш тиларций, бакъонций тилар а, АллахӀан къинхетамаций Ӏазаб а. «فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد». Доцца аьлча, Ӏелам нах хила безаш бу АллахӀах кхоьруш, АллахӀах бен кхоьруш боцуш. ХӀунда Дала боху, баккъалла а шех кхоьруш берш Ӏелам нах бу боху Дала. Муьлха Ӏелам нах бу уьш? Дешнарш бу уьш, жайнаш коьрта чохь деш бу уьш, хьафизаш бу уьш? Бац дера. Ӏелам стаг мила ву? Бакъдерг девзина, бакъдолчуьнца Ӏамал йина, шена хиънарг дӀа а девзийтина, цу тӀехь собар до. Бакъдерг девзаш хиларх Ӏелам стаг хуьлуш вац. Бакъдерг девзаш верг бакъдерг девзаш ву, кхин совнах хӀумма дац. Ӏелам стаг хила диъ хӀума деза. Бакъдерг довза а деза, девзинчуьнца Ӏамал ян а еза, ша нахе де бохург ша деш хила а веза. И нахана дӀадуьйцуш хила а веза, цу тӀехь шена цхьаллиг цхьа дика алаппий, дуьненан бахаммий, тоьллачара зуда яуьйтур юй, гӀаланаш хир юй бохуш сатийса а ца деза. إن أجري إلا على الله. Сан ял Делегара ю бохуш. Шена цу тӀехь хуьлуш долу хӀуманна собаре а волуш. И диъ хӀума шегахь далахь, иза Ӏеламстаг ву, царах цхьаъ дацахь, иза Ӏеламстаг вац. Амма жайнеш ша хӀоран чохь дукха куцан кепан хаза нехан санна дӀадоьттина хила йиш йолуш ду, дӀатоьхна чалх санна, къийгина, хаза, доьшуш а, ца доьшуш а. Эцу кепара кху дуьнен тӀехь йолу, ша йолу шахьар яьккхина хила йиш йолуш ву, массо а шайхан тӀехула чекхваьлла хила йиш йолуш ву, массо а шайх волчохь дешна хила йиш йолуш ву. Амма хьо ша волу шайхицахула чекхваьлла, массо а шайхегара ахь Ӏилма хьагулдинехь, схьаӀамийнехь, хьо Ӏеламстаг ма вац, и диъ хӀума хьоьгахь дацахь. Ӏилма долуш, цуьнца Ӏамал еш, и дӀадуьйцуш, цу тӀехь собар деш. Цундела уггар а хьалха Ӏеламчу нахана тӀехь дерг хӀун ду, бакъдерг дӀаалар хьалха бевллачу нахана. Бакъдерг дӀаалар нахана, дӀадовзийтал ширк, керстанал. Цхьа а шеко яц, АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга кхайкхар. Иза ширк ду. АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга дехар, иза ширк ду. АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга тӀетовжар, иза ширк ду. АллахӀ воцчуьнга кхин хьукум леладар, иза ширк ду, керстанал ду. Эцу кепара нахана дика нах бу аьлла, масала, дӀабоьхкина болу. Хила йиш йолуш бу дика нах, цхьаллиг цхьа шекор яц, амма цхьаллиг цхьа бакъо яц я аттал пайхамаршна а, царна зераш дан. Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «لعن اليهود». Делан неӀалт хуьлийла цу жуьгташна аьлла цара. Шайн пайхамаршна тӀехулахьа хӀусамаш йира цара аьлла. Цундела мел дика стаг хиларх дӀавоьллина, цунна тӀехулахь хӀусам йина, цу чу а оьхуш деха мегар дац. Иза вай къомехь дуьнен тӀехь дуккха меттигашкахь ду иза. Цуьнах ширк олу. Вай дуьненан кийрахь мегар дац. И АллахӀа магийна дац, и элчано магийна дац, и бакъдерг дӀаала деза, и дӀаолуш дац. И дӀааьлча хьо вуьйр валахь дӀаала дезаш ду и, хӀунда аьлча цу хьокъехь ду ша дерриге, массо а пайхамар цу хьокъехь веана ву. Зераташ, кхидолу хӀума цига эха мегаш дац, Дела воцчуьнга деха а доьхуш. Беркат ду а бохуш, и мегаш дац. И нахана хӀунда ца хаьа? И ца дуьйцина дела. Цкъа дуьххьара, масала, вайгахь хӀунда ца хаьа, цкъа делахь совет Ӏедало и лечкъадина? 73 шарахь. Цул тӀаьхьа таханлерчу дийнахь и ца дуьйцу, и дуьйцуш болу, и бакъдерг дуьйцуш болу Ӏеламнах я байина, я чубоьхкина. Масала, тӀаьххьара дӀадоьрзуьйтуш олу аса, Хьаьжа хьа а лаьцна, Вологодске дӀавигна иза, шахьаре. 1872-чу шарахь. Цигахь мацалла вен вийна и яам ца луш цунна. Цхьаллиг цхьа шеко яц, и Ӏеламстаг хила йиш йолуш ву. Иза Далла везаш хила йиш йолуш ву. Цу тӀехь цхьаллиг цхьамма инкарло ца йо, иштта хила йиш йолуш хилар. Амма деха йиш яц цуьнга а, я цхьаьнга а, я пайхамаре яц, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деха йиш. Бакъо яц, я тӀетовжа, я Мухьаммад ала йиш яц, я Расулуллах ала йиш яц, я вай пайхамар вара ала йиш яц. И бакъо яц и хӀума, Дала магийна дац и. Амма нахана и хӀунда ца хаьа, Ӏеламчу наха лечкъадо дела. Цара шаьш хӀунда лечкъадо иза, нах нийса кхетар бац, хӀунда аьлча нахана дуккха а хьолехьа, девзанаг хууш дерг хӀара ду боху цара. И жайнаш деша а доьшуш, и къайла а дохуш Ӏаш бу уьш. И деша а доьшуш, къайла а дохуш Ӏаш бу. Дала бохург ду: «قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن». Ахь деха, я я АллахӀ али, я я Рахьман али. Кхин мегаш дац, АллахӀега бен деха мегаш дац. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.